мен атым Маржан Болат. Мен Шымкенттен келдім. Астанаға мен қолөнерімді, биімді көрсетуге келдім. Мен өте қуаныштымын. Мен де Астанаға баруды армандағам. Жеңсем деп тіледім. Арманым орындалды. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған республикалық Бие Жұлдызай фестиваліне біз Қызылорда облысынан келіп отырмыз. Қызылорда облыстық білім басқармасына қарасты облыстық балалар оңалту орталығының синдром Дауна диагнозымен біздің орталықтан екі бала қатысуда. Қолөнерімен келіп отырмыз. Бүгінгі осындай мерекеге Астананың 20 жылдығына қарсаңында біздің келуіміз өте бір қуанышты сәт болып тұр. Балдарымыздың осындай қуаныш сыйлаған, балдарға барлық жағдайды жасаған ең біріншіден BI Group компаниясына және осыны ұйымдастырып отқан BI Жұлдызай республикалық қайырымдылық қорының басшысы Гүлхан Исабаеваға және осының бәрін ұйымдастырып отқан мамандарға үлкен рахметімізді айтқым келеді. Сыр елінен сіздерге жалынды сәлем. Біздің балдардың еңбегі одан да жаңағы биіктей шыңдай берсін деймін. Астана мерекесі құтты болсын. Біздің балдардың әрбір қуаныш сәтті осы елордада өте берсін деп үлкен тілектеспін. Қуанышымыз ортақ болып, осындай біздің мүмкіндігі шектеулі балдарға жақсы қуаныш сыйлаған үшін, жақсы көңіл күй жағдай жасаған үшін ұйымдастырушыларға үлкен рахмет айтқымыз келеді.